liuhusi servisu Maclan nian, ne'ebé akompaña tomak ami nu'udar Maktoba ninia família, ami orgullu liuhusi señór ministru no sekretáriu Estadu, ho ami-nia partidu da Fretilin, ho nia membru tomak ne'ebé akompaña i fó korajen tomak ba ami, ida-ne'e ami orgullu. I no mós ba forsa F-FDTL, no mós PNTL, no mós média sira hotu ne'ebé halo kobertura direta i fó baibain ida-ne'e, ami hakru'uk fó agradese tomak ba sira hotu. I nune'e mós ami agradese ba kamada hotu-hotu polítiku sira ne'ebé mak iha Timor-Leste. Ami orgullu tanba ami-nia maun Lú-Olo nia mate, ema hotu-hotu, partidu polítiku hotu-hotu nia prezensa, ami orgullu. Ida-ne'e mak Lú-Olo duni. Lú-Olo ema ida pasiénsia. Lú-Olo ema ida simples, maibé sai ezemplu ba ema hotu. Ha'u orgullu ba ha'u-nia maun. Ha'u orgullu duni, tanba ezemplu di'ak ba ha'u. Nune'e mós, ha'u husu mós ba hotu-hotu, ba membru sira hotu-hotu ne'ebé mak iha partidu da Fretilin, sai modelu ida-ne'e labele mate. Francisco Lú-Olo mak mate, espíritu Lú-Olo tenke moris iha Fretilin nia laran. Tenke moris! Povu hotu-hotu ne'ebé mak akompaña, sai ezemplu di'ak ba imi, tenke moris. Ho ida-ne'e, ha'u mós hakarak fó ha'u-nia deskulpa balu ne'ebé mak Matoba durante moris iha vida moris ninian. Se karik iha polítiku, nia halo buat ruma ke la loos karik, em nome de família, ami hakru'uk no husu deskulpa. No iha nivel polítiku, liuliu iha governante sira, karik iha buat ruma naksala, ka ou nia halo direta indireta. Pesoalmente, em nome de família, ami hakru'uk no husu deskulpa. No mós iha vida sivíl, durante iha rezisténsia nia laran, talvés iha buat balu ne'ebé ke la loos karik. Tantu ninia desizaun sira, tantu ninia orientasaun sira ba ema hotu-hotu ne'ebé la loos karik, em nome de família, ami hakru'uk no husu deskulpa.